Non angdeng abangke ilitum pini labangso pini kepathupon, labangso ilitum pini runners up labangso ane chikimopon, lasi labangso Nilima Ingtipi pu lapen Aturi Tissopi lapen labangso chikimo atum aphan la pini. Ponlo, lasi alanglitum akajong sitame, Chomrong ne Chomrongso sitame kedodun long pakai aphan si choningrilo. Lapen adunthu ba. Philip Teron sir. Chorolo sir. Media akehai atum kevang apot, pini dak nelitum Hidipi Sport Association Club League Men's Football Tournament 2026 pini opening ceremony lo. Lasi alhi sarpo aman pen neli chetongdunlo. Lapen thu guest of honour aman pen itum dak non hejong kikipon VDC chairman Borjan pen alangli kaman diso kehai pen chenglok pini ladak itum labangso opening match along mei charipon mehemphu kehai anparta itum Hidipi Sport Association along alangli Vice President lo, Harsing Tisso kehai si chariponlo, lapen thu itum pini amei along itum nangchetongdun ex VDC pen chenglok mondol lapen ke kaprek kaprek alohi atum nangchetongdunlo, lapen pini club league kechengpon lake Chirsong Club lapen Waisong Club FC atum angbong lo, lasi pini mesen pen chunponlo, lasi pini labangso kechengsi mate opening match kangpulo apot neli ning arongpiklo. Team 14 an do, lasi laso angbong pen club league dopo, lasi laso pen langponsi mo final abangke nelitum sopen si arni hok.